Viimased 3 kuud ma olen elanud koos volditava telefoniga. Täpsemalt Samsung Galaxy Z Fold 2. Kuna on ainult aja küsimus, millal volditavad telefonid ka massides jõuavad, siis siin on 5 asja, mida sa võiksid sellise telefoniga kindlasti proovida teha. Esimene mõte on selfide tegemiseks kasutada telefoni tagumist kaamerat. Selle jaoks ava kinnises olekus telefoni esikaamera ja vajuta seal nupu peale, mis soovitab sul teha selfisi tagumise kaameraga. Voldi telefon lahti, pöörad ümber ja saadki hakata pilte tegema. Selle tulemusena on sinu selve fotod on palju kvaliteetsemad nii hämaras kui ka juhul, kui sa tahad teha portreeklõpse. Teine punkt. Murra telefon 90 graadis nurga alla, et videosid mugavalt vaadata. Nõnda saad videosid vaadata mugavalt näiteks nõusid pestes, trenni tehes või kasvõi süües, ilma et sa peaksid telefoni kuskile toetama. Kolmas punkt, kui me räägime juba videotest, siis kasuta telefoni suurt ekraani ära. Sa saad paralleelselt lahti teha kuni 3 äppi, mina soovitan piirduda pigem 2. Ühele telefoni ekraani poolele saad panna näiteks YouTube jooksma, samal ajal ise Chromeist midagi otsides, või siis paned kõrvuti jooksma ühe videokursuse ja vasakule Notesi äppi, et siis konspekti teha. Neljas punkt on arvatavasti üldse minu lemmik, sest volditavate telefonidega sa saad oma närve rahustada. Sa saad lihtsalt võtta telefoni ja aja viites seda klõps, klõps, kokku lahti voltida. Kui arvestad, et see telefon on sinu umbes 2 aastat ja ta peab vastu 200 000 voltimiskorrale, siis tulemusena sa saad telefoni iga päev kokku lahti voltida rohkem kui 250 korda. Viimane mõte on telefoni kasutada e-raamatuna. Lahti volditud olekus on selline telefon juba mõõtmetel pigem kui tahvelarvuti, mis siis tähendab, et suurem ekraan, suurem tekst, lihtsam, mugavam lugeda. Õhtusel ajal, kui sa loed, siis ma soovitan sulle ühte nippi, lülita kindlasti sisse sinise valguse filter, et säästa oma silmi ja et sul oleks pärast oleks lihtsam ka magama jääda. Aga nii siis ongi, selleks korraks minu poolt kõik ja tšau!